Top bonne. Dominique. Bone. La liberpensula fratio agadas de nove de kelkaj jaroj ni sukcesis ke la Mondo Unio de la liberpensuloj agnoskis la liberpensula fratio kaj ateo. Nun la du internacia de liberpensuloj laboras kun la liberpensula fratio kaj ni scias ke nun la Monda Unio deziras organizi debaton pri Esperanto kaj la lingvoj naciaj lingvoj aŭ regionaj lingvoj. Do verŝajne post kelkaj monatoj ni sukcesos havi debaton kun tiu temo kaj agnoski Esperanton kun la fakto ke kelkaj povus lerni la lingvon. Do mi scias ke ni havas multe da laboro pri la traduko. Ni mankas fortojn al tiu nivelo. Mi havas iu kiu tradukas el la franclingvo al Esperanto, tamen mi bezonas tradukantoj de la germana lingvo aŭ la angla lingvo al Esperanto. Do mi ne scias ĉu iu ajn povus proponi pri tiu laboro. Nun ni havas en Francio la Nacia Federacio de la Libera Penso, kiu zorgas pri Esperanto, kaj ni havas kelkajn liberpensuloj kiu lernis la lingvo. Tamen ili ne aliĝis al SAT, verŝajne almenaŭ unu al Satamikaro. Do mi preparas prelegon ne por tiu kongreso, tamen por alia momento pri la libera penso. Ni prezentis tekston de Detlef Blanc pri la historio de la libera penso, kaj mi prenis dokumentoj en diversaj bibliotekoj por prezenti prelegojn pli precize kaj kun la temoj por la franca kaj alia internacia movado de la liberpensuloj, kaj por SAT ankaŭ. Ĉu vi havas demandojn?
Mi havas demandon, vi parolis pri iuj traduklaboroj, sed mi ne komprenis precize pri kiaj tekstoj temas. La, la textoi temas pri laicetso, laica temoi, pri laicai temoi, or pri la disigo inter la ecclesio cae la statoi, pri migrantoi, or pri pri temoi kiu estas pli kiam dire pli nuna temo. Tamen estas precise pri laicetso kaj mi povas diri ankaŭ pri senacieca situacio. Estas la temo. La temoi, pardon. Do mi faris en la pasintezo, kai mi povas ankaŭ estonte foje traduki ion, mi ne povas garantii tre intensan kunlaboron, ĉar mia unua vice volas agi en la sennaciista frakcio kaj ankaŭ en la vegetara sekcio, sed se vi bezonas helpon por traduki iujn ne tro longajn aferojn el la angla aŭ germana, mi kompreneble povas helpi, sed vi devas unue sendi al mi, kaj mi poste vidos, ĉu mi havas tempon kaj ĉu eblas. Bone, vi konas mia retadreson? Yes, mi havas vian retadreson, do vi devas havi mian ankaŭ, se vi volas iam sendi al mi ion. Yes. Sendu al mi retmesaĝon kaj mi sendos al vi poste tekstojn kaj ni kreos rilatojn pri la tradukon. Bone, kiel mi diras, do mi ne povas fari tro multe, sed se temas pri mallongaj tekstoj, kelkaj vi povas montri al mi kompreneble. Bone, Gary, bone. Ĉar nun mi proponis kunlabori con la Monda Unio e ili uzis ret tradukon por traduki en franclingvo or en ili tradukas en trilingvoj, en germana lingvo, angla lingvo kaj franca lingvo. Do mi proponis ke ni povus proponi la tradukojn en Esperanto. Tamen nun kun la problemoj en Germanio kaj en Belgio, ĉar la ĝenerala sekretario estas en Belgio, kaj en la regiono kie estis problemoj kun la akvo, mi atendas respondon de ili por scii ĉu ni povas eki kaj kunlabori por prezenti Esperanto ĉe la reto, ĉe la ret paĝo.
Tamen mi volas diri unue, mi presentos la texton c'è la liberpensula c'è la reto della liberpensula fraxio. Do mi faros tiel che ni povus partigi la pagion con la mondo unio. La monda unio. Mi ne comprenas pri kiu monda unio temas. Estas la monda unio de la liberpensula. Existas nun du monda unio. Estas la internacia asocio de liberpensuloj, kiu estis kreita en 2010 en Oslo, kiu ni laboras kun ili de la eco kiam ni partoprenis al la creo de tiu internacia asocio, kaj la monda unio de liberpensuloj existas de 1907, ĉar ili havas historio kiu havas problemoj pri politikaj aferoj kiu kreis problemoj en la monda unio de liberpensuloj. Nun ĝi estas malgranda, tamen ili André Cobel en 1970 provis ke tiu monda unio agnoskis la liberpensula fraksio kaj Esperanto. Tamen li ne sukcesis kaj li ne plu partoprenis al la liberpensula fraksio post tiu momento, ĉar li estis historie li estis sekretario de la monda unio. Do mi reprenis la laboro lastjare kaj mi agadis por ke la mondo unio agnoskas Esperanto kaj la liberpensula fraksio. Mi estis kontaktita de unu esperantisto de Germanio. Tamen mi ne scias ke ĉu li estis membro de la monda unio de liberpensuloj, ĉar nun la prezidanto estas de Germanio, estas die Freidenker die Freidenker el Germanio kiu estras la movado. Verŝajne en Germanio ekzistas pluraj asocioj pri liberpensuloj, tamen tiu mi ne esploris pri tiu. Mi ankaŭ ne bone konas la situacion. Mi kredas ke estas pluraj
organizaĵoj aŭ unuoj kiuj kunlaboras kadre de Internacia Humanista kaj Etika Unio, kiu nun havas alian nomon, nun mi forgesis. Estas, mi pensas, estas IGBA, vi konas? Yes, estas unu el ili, do mi konas ĝin laŭnome, ne detale. Do mi esperas ke ni povus krei fortajn ligilojn kun la Monda Unio de la liberpensuloj, ĉar ili ŝajnas ke ili havas, mi parolis con la generala sekretario, ki li diris ke li estas favore por krei debaton pri Esperanto kaj la fakto ke ili havas problemojn kun la lingvojn en la Mondo Unio. Mi simple volis commenti che en la Babileio mi metis ligon alla paĝo de la liberpensula frakcio, kie estas presenditaj ligoj al aliaj internaciaj organizoj. Mi petas pardonon, sed mi verŝajne misaŭdas, sed mi aŭdas paroli pri libertempuloj. Ŝajnas ke mi komprenas. Mi devas kompreni liberpensuloj. Yes. Liberpensuloj. Liberpensuloj, yes. Bone, dankon. Mi ĵus enmetis ligilon al tiu retpaĝo, kiun mi de tempo al tempo legas, estas fakte gazetara servo de humanistoj, kaj ĝi havas ankaŭ ligilojn al aliancitaj organizaĵoj kaj grupoj en Germanio. Sed mi ne konas tiun tutan scenejon, do mi ne konas ĉiujn organizaĵojn, tiuj precipe ĉion, kio ne estas ligita kun tiuj humanistoj. Bone. Do ŝajnas ke la ligo sendita de Gari ne aperas en la paĝo de la frakcio momente. Ĉu vi volas ke mi aldonu ĝin, Dominik? Pardonu? La ligo kiun Gari ĵus sendis ŝajne resendas al iu organizo kiu ankoraŭ ne estas listigita en la paĝaro de la liberpensula frakcio, yes. Yes. Ĉu vi povas sendi al mi? Yes, mi povas per retmesaĝo vi celas. Retmesaĝo, yes, retmesaĝo. En ordo.
Do ĝi estas en la babilejo. Mi ne povas tamen informi pri aliaj organizaĵoj. Mi scias nur, mi havas la impreson, ke la grupoj ligitaj kun tiu retadreso estas la plej aŭ pli signifaj ol aliaj, sed mi ne estas bone informita, do mi ne povas diri certe. Kaj tio estas fakte humanistischer Pressedienst. Tio ne estas organizaĵo, sed gazetara servo funkciigata de kelkaj asocioj. Ĝi do agas publicistike, publikigas tre ofte artikolojn pri humanismaj, ateismaj, laikismaj temoj. Do mi ĵus sendis al vi, Dominik. Bone, dankon. Mi pensas che Gary donis al mi ideon. Ni devas ankaŭ agadi en la liberpensula frakcio pri la internacia humanista kaj etika asocio, ĉar ni estas ligita kun ili, kun ĝi per la bulteno de ateo, tamen ni devas, mi pensas ke ili ne plu aperigas bultenon aŭ revuon. Do mi devas vidi kun li, ĉu ni povus verki artikolojn pri la humanista movado kaj la Esperanto. Do, iu havas demandojn? Mi nur scivolas kiom da membroj havas ateo. Kiom da membroj? 30, 40, mi pensas. Mi pensas che la bulteno de ateo estas planita en Pollando nun. Kaj ni sendos la bultenon de Francio, mi pensas. Vamos.
Kaj mi volis demandi ankaŭ simile, Dominik, ĉu estas aliaj satanoj kiuj nuntempe aktivas en la liberpensula frakcio? Aŭ regule? Nun mi Ĉu vi estas la scias, nura? ĉar mi havis liston de membroj de SAT, kaj mi havis problemojn mi translokiĝis en Cadorso, de Parizo en Cadorso, kaj mi ne retrovis la liston. Tamen mi devas poste tiu kongreso verki artikolon por ke mi petos ke mi demandos ekzakte ĉu membroj deziras agadi al la frakcio. Verŝajne mi pensas ke estis inter 10 or 20 membroj de la frakcio. Tamen mi ne plu havas novaĵojn. Do Lumeto, ĉu vi havas demandon? Simple mi povas diri ke de kvin jaroj proksimume 6 aŭ kvar jarojn en Nanto mi kontaktis tiu grupo. Mi devis insisti por partopreni lian kunvenon, kaj finfine, kiel diri, se mi aŭdas diri tion, ili ŝajnis al mi fermitaj kiel ostroj. Ne, vitro. Mi ne vere sukcesis, tamen mi pagis kotizon kaj utilas al nenion. Pri la liberpensula frakcio? Yes, en Nanto. Yes. Vi kontaktis, kiu vi kontaktis? Yes, mi kontaktis plurfoje, mi insistis, unuan fojon ili eraris pri la daton de via kunveno, poste mi reiris, mi diris tamen mi ŝatus kompreni, mi ŝatus konatiĝi kun vi, kaj finfine sendu al mi. Ĉu vi konas la retpaĝon de la liberpensula frakcio? Ne. Ne, kiam vi iras ĉe la retpaĝo de SAT, vi elektas frakcioj, kaj en frakcioj vi elektas liberpensula frakcio, kaj tie vi prenos kontakto kaj vi sendos retmesaĝon por ke mi povus sendi al vi informojn. Mi vidos. Yes. Kaj in tiu
tiu modo vi povus sendi al mi demandojn kaj mi ŝatus bone respondi al vi kaj ĉu vi deziras partopreni al la laboro, mi estos ege ege kontenta. Do ĉar estas komento pri tio en la babilejo, mi ankaŭ mencias ke la alia Dominik, kiu ĉeestas nun, rimarkis ke ne ĉiuj ligoj funkcias el la paĝo kiun mi sendis. Do Dominik Simeon, mi resendis al vi la komenton de la alia Dominik por ke vi povu poste, kiam vi estos antaŭ komputilo, ordigi tion kaj kontroli kio estas la nunaj ĝustaj ligoj. Bone. Ĉu iu havas komentojn aŭ mi ne scias demandojn? Mi pensas che pri la retpaĝo pri la retpaĝo de la liberpensula frakcio mi atendas de la membroj che ili kritikas la retpaĝon, ĉar mi zorgis pri la retpaĝo por crei la elementoj kiu entenas la retpaĝon, tamen mi deziras ke aliaj partoprenos al la laboro kaj ni povus plibonigi la retpaĝon de la liberpensula frakcio. Do tiu rilate, Dominik, mi havas komenton.
simple che quelquefois vien metas en la pagio de la fractio aferoi kiujn laŭ mi estus interesa por la tuta satanaro. Mi vidas exemple che la 27 de aprilo vien metis artikolon artikolon pri Lanti, kiu fakte estas traduko de artikolo kiu aperis en la regiona gazeto. Yes. Kaj do laŭ mi tio estas tipe afero kiu do kompreneble vi povas enmeti ĝin en la paĝo de la frakcio, sed laŭ mi tio estas eĉ do mi metos la ligon en la babilejo, sed laŭ mi tio estas vere pli vaste interesa al ĉiuj membroj de SAT, do eble ankaŭ ĝi havus lokon en la ĝenerala parto de la SAT-retejo. Yes. Kiu zorgas pri la satpaĝon? Do interalie mi, sed ankaŭ Yes, estas do pluraj mi- aliaj. Kiam vi vidos artikolojn, vi povas kopii la ligon, ne? Ĉu ne? Yes, fakte mi eĉ demandas min, ĉu oni ne povus simple movi en tiu kazo la artikolon. Movi. Yes, Yes, verŝajne. Vi povos. laŭ mi Mi homoj kiuj serĉas informojn pri Lanti pli serĉus tion en rubriko pri portretoj de satanoj ekzemple ol en rubriko de la liberpensula frakcio. Yes, certe. Kaj kompreneble vi povas de la paĝo de la frakcio poste enmeti ligon, sed eĉ se fakte en tiu ĉi preciza kazo pro tio ke estas artikolo verkita de pastro, mi konsentas ke efektive ĝi estas aparte interesa en la paĝo de la liberpensuloj. Yes, mi scias. Eble. Tamen mi recevos ĝin en la kiam mi estis prezidanto de la Libera Penso en Yvelin. Mi ricevis ĝin en la leteroj ke mi ricevis de la Nacia Federacio. Do mi estis por tiu dokumento estas por informi la ĉiuj membroj de la liberpensula de la diversaj federacioj de la liberpensuloj, kaj mi deziras traduki ĝin por ke ni havus mi ne scias ĉu mi povas diri trason. Yes, spuron. Yes, pri tio. Yes. Kaj do mi povas menci lige al tio fakte ke mi vizitis antaŭ unu semajno tiun pastron kiu skribis tiu artikolo. Nun li estas sufiĉe maljuna, 87-jara, sed kaj do fizike malpli forta, sed tamen cerbe daŭre ege vigla kaj estas tre interesa homo, ĉar kvankam li vivas en abatejo, li havas tre kritikan rigardon pri ĉio kio okazas tie kaj pri ĝenerale la religia medio kaj ĉiuj ĝiaj eventualaj internaj problemoj. Kaj do cetere ni eĉ kune aventuris ĝis Neu por provi trovi la naskiĝdomon de Lanti. Kaj fotiĝis antaŭ la lernejo de la vilaĝo kie li naskiĝis. Yes. Kiu fakte ni ne scias ĉu estas la lernejo en kiu Lanti mem studis, sed estas tre interese, ĉar tiu lernejo laika estas ĵus apud la preĝejo de
de la villaggio kaj Ah, bone. kompreneble en la deknaŭa jarcento fortaj interbataloj inter la instruistoj kaj la katolika eklezio. Yes. Ŝajne vi parolas sen mikrofono, Dominik. Yes. Vi aŭdas min? Nun ni aŭdas, jes. Attendu. Yes, mi desiras poste la congresso verki articolon pri la kunsido kaj demandi la membroj por ke ili partoprenos alla diversajn agadojn de la liberpensula frakcio. Mi scias che en la listo che mi faris da pli da 10 jaroj mi havis almenaŭ 10 membroj de la Monda Unio de Liberpensuloj kiu partoprenis al la liberpensula frakcio. Ĉu iu havas demandojn? Do, Do eble mi malŝaltu la registrilon kaj ni paŭzu ĝis la venonta programero. yes.